Dam e le tu kik vo le. Chairman nu zong vaimuak siamin lungdam mahmah ei mate. Tuni in ah, hih bangin mate hun ngah thei dingin kilamen vet loin siapan ong nek ngaih dan hi vakin kilamen vet lopin mate. Hun ong zangin a cih ciangin ah, a laisai kei hun zang ngei lai lo a pilna siamna nei cih lai lo bang gen peuhmah ding ka hi a ci in ah. Tua teng le siapan Pasian ong makaihna na nuntak sungah teci panna ahi zong Lai Siangtho nang deih dan a cih ciang tua bang ahi le zong cin let khan maisuak maw. Topa in ah ko zong kei ong ka nau suah zawh nitak sanih nitak kong kikhop cilna hi na mate. Topa kei tungah hoihnate pulak ding a cih ciangin kei zong a let khan hi mai ing maw. Pasian kammal ka sim bek, Lai Siangtho tang khat bek ka sim phial zong ci-in ah ong ding hi mai ing maw. Thu ka gen ma in ah Lai Siangtho ka sim ma in, ya, Kimnu le Esther la khat ong sasak ning in maw. Hanciam lai ning a cih san boihsak maw. Tua ngai masa ni maw. Khutbetna tong muaksak. Suak pak. Hanciam lai cih tua Pasian manphatna ong nei ning. I hihna kiphawk lo mi tampi lakah kei zong khat in ka kihel lam tun tel sem ing. Pau van ang bei thei lo mi hi nunzia thei kong sa mah in, i na lak ding sang hong thawhna tam zaw zel. Ken zong hanciam lai ning, zani sang ka hoih zawkna. Kei tha le tawh bel bangmah tantun kei ni. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrih sangin na khempeuh ah sepsawhna that nei. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thu siangsang thupha telin i na mitsuan ni. Na phutkhak zenzen hang launa ngawng kei, thawhto kik zel in. Topa hehpihna nisimin kicing hi. Ken zong hanciam lai ning, zani sang ka hoih zawkna. Kei tha le tawh bel bangmah tantun kei ni. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrih sangin na khempeuh sepzawhna thak nei. Lungdam. Lungdam. Lungdam ei maw, ka gen ding teng zong la sungah zong a kicing hi pah mate, thungetna khat nei ni na, tua ciang na. Halleluiah, itna le hehpihna tawh kidim a ka nisim nuntakna hong kem kong biak uh Topa Pasian. Tunin na kammal ka pulak dingte na tanu muk le kamte hong zangin Topa Pasian. O nangma hoihnate hong musak ngiatin Topa. Tunin Topa nangmah phatna biakna hong pai mimal kim khat ciat Topa thupha hong piaksakin a pai lam uh le a ciah lam uh kibang ngiat lo nangma hopihna a thakin mimal kim a neu pen pan a lian pen dong a ngah ngiat dingin na Kha Siangtho in Topa nong makaih a hunte a kipat a laizang a tawp dong tuni ciang tutan ciang nong gualzawhpih bek tham lo a tawp dong a nong makaih ding lunggulhin na hehpihna phatin sihna in len zo lo a thokik ka Topa Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni banga le teci pang dingin hong kiging zaw ing maw, hanthotna piak cih sangin ah, speaker cih sangin ah, teci pang dingin hong kiging zaw ing in ah. Nipi khuavak ni siapan hong hopih, nitak hong hopih kilamen vet lo maw te, dena ka gensa mah bangin ah bang gen peuhmah ding ci tu kal sung lah, Sani ni nau kisian in ah Mungpi pen cing vet lo, nausen ni pen themkhat a na kong bing pian e maw. Hong hoih lel vak cih teng tawh hi na, tua ciang nipi khuavak ni nih ni teng bang cing vet lo, kap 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 hi mai lel maw. A bang ci kei na kei zong hi mah ta se le Topan hong hoihsak ding cih teng tawh hin tu kal sung vai tuamtuam buaina tuamtuam mah ta se le Topan damna hong pia in ah tunin note mai-ah ding thei ding hun pha hong pia Topa min phat masa ing. Kei pen teci hong pang masak ning in ah ka nuntakna sungah kei kan i mi khenten daw ci mai nin RC pana kikhangkhia in mete. RC pana kikhangkhia in Pasian in Jesu teci pan ci om lo in kei bang Sunday school, Sunday school kah zong thupi maw. Sunday school sung mah panin ah, ka neu lai in ah Siamah Lunpi, Siamah Lunpi cin Saizangte in Sunday school sia hong sem, ko kiangah sia hong sem maw, kumpi sia. Tua bang hong gen hiam cih leh ka neu lai hi na, hi Lazarus le sumhaupa tangthu hong gen, tua panin Pasian hopihna za in ah, aw, ei i theih theih sa mate gen le hang zong sau lua in ah, Pasian in mate hi Lazarus pen a pumpi tungah meima dim kei in ah om mah ta se le mate a lungsim siangtho mahmah Pasian tawh kiho amah in bangzah taka haksatna zawng mahmah in ah, sumhaupa sabuai kima an ning kiate nangawn ngen ah om mah ta se le a lungsim siangtho Pasian tawh kizopna nuamsa den mate. Leitung sum le pai nek ding dawn ding zong nei lo om mah ta se le amau gel a sih hun ciangin ah, vantung gam a tunna mate pa Abraham sung a tunna tua tungtawnin Topa hopihna Pasian lawnna khat ngah in ah mate i nuntakna sungah, Pasian in ei hih banga ka neu lai pen ko gentheih mahmah a hau hi vet lo maw. Hih banga genthei lan Pasian um muang in ah, ahi hangin ah Pasian thu a tavuan a zah bekin zui le hang vantung gam tung kei lai leng ei a ding bang phattuamna om ding cih khat ka sung pana kilo lua in ah, tua panin khensatna nei ci mai ni kei bang mate Pasian hopihna ngah in ah thunget khawng nuamsa kipankhia khensatna zong thupi mate thu ngen kei bang ka neu tung mah, ka neu tan nga tan guk bang ka kah hun hi ding ahi ve. In cih dan khawng in Topa hong lawng in ah thu nget nuamsa kei hih theih zah a Pasian maipha zong in ah biakinn, ka khangno hun sung teng ci mai ni in ah biakinn puah in ah pak suang kuama theihpih lo maw. Tuate tungtawn a Pasian nuamsa Pasian phatna khawng biakinn ah zong kikhawm pai le hang zong, ko pen RC in kitawm mahmah in ah mi khangno om lo khat le nih bek ahi zong biakinn bel kihong den in ah kei bang thu ngen cih dan khawng teng tawh nungta to in ah, ko bang ka nu ka pan zong ko zu sa ci ni maw, zo zu ta sa in ah, ahi hang ka nu kiangah bang ci ngei kiam ka cih leh nu hih bang peuhmah tawh vaimim bang kikhai zihziah ahi vaimim a tawmte khawng zong zu a kisak ciangah i nek ding om ding maw ci kei in ah ka nu. An nek ding khempeuh zu a sa den kei ci-in a, kei bang bel ei thu ta bang le bang i nu i pate piangthak nuamsak kei e maw, zu sa sa lo ding cih khawng lunggulh. Ka khangno a kipan zu dawn lo pasal deih ngiat in piangthak pasal deih ci thu ngen ngiat e maw. Kei bang ko kikhopna biakinn RC in gamla e, a hianga AG biakinn pen ka inn gei uh hi ziau e ciang, kei kikhawm ka ciah cianga hi leh ko bel man baih den, mi nih le thum, li le nga cih dan khawng bek hi na. Bang den e, amau kiang mi lak kitam ahih cianga gospel zong pai zelzel maw mi, Pasian thu khawng za zang, lasakna khawng tha kingaih ciang kei pai ziauziau cih dan khawng hi na, Pasian phatna zong nuamsa hi na, tua bang khawng tawh om to hi Pasian thute khawng mate, gospel a tuamtuam pen hi banga le bangci gen ding ka hiang, gamdang thupha ci in a mate, na dawh vo, na dawh vo cih dan khawng a kei bang upna ta la ci mai ni maw. Tua dan khawng zong om e maw. Mi khawng tua dan a, RC a tua dan kizang lo ahih cianga, tua cianga hih dan khawng a mai-ah kilam, nupite kilam ziahziah in a thusuak nei, Pasian lawnna ngah cih khawng tampi kuseih tua dan khawng om toto. Kei bang, ei bang va pai kei in a, a hianga hi thei lo ci ni maw. Ei neu pana tua dan a banga le Pasian lawnna ngah thei lo e. Tua dan teng tawh om to ci ni, tua dan teng tawh pai toto ci ni na, pasal nei in a, ka pasal neih cianga zong mate, ka pan bang hong vaikhak hiam cin ka cih le, numeite pen pasal na neih nak uh le mate, i biakna le i beh kikeng thei lo hi, bang banga pasal na neih uh le mate, na tuntunna uh a, na paipaina uh a maw, Pasian pen i tun nading vantung gam a kibang hi maw. Hih ei pawl a Pasian na up zah mah bang un mate, Pasian na up ding uh thupi ci in a, kei Kaucin tawh 2009 April kha kiteng in a, kei zin pah suak a pai suaksuak ka hih cianga tua hong vaikhak maw. Malaysia pen May kha sunga tung ci ni, May kha beikuan lama tung in a, tua pana Kaucin lah kal khat khawng pha vak hong lensan pen amah zong biak banga le pawlpi member khawng na lut lo cih dan khawng in tua teng pana, kei ZCF, Zomi Christian Church cih dan khat a ki-ap in a, tua laitakin a Sia Huampi, pastor maw, pastor na sem in a ko ka veng uh ahi in a, Pasian in pen mate ka nuntakna sungah lampi hong hon tohtohsak in a, Siamah Deih Cing nung lama hong pai a hong gen na mah bang amau Siamah Deih Cingte na tung khin, tu laitaka Atlanta sang Sunday School siamah sem Siamah Niang, San Niang a ci ka u Niang hin ko amah tawh om khawm maw. Kha thu lamah amau hong pattah in a om khawm in a, ka paina khempeuh kibang ka ni ko pen na la sem lo in a, Sani nipi hong tun ding kal ngak lah cih dan khawng in a, tua bang teng tawh ka nuntak Pasian in mate i thungetnate mawkna hong suaksak lo. Malaysia thunget hong sinsak maw. Ka naseppih uh thunget hi mai. Sani a le sun a thungen, thungen in a, tua dan teng nitak zong thunget om maw. Amah Kau Niang bang worship makai in a, zuih loh phamawh ahih ciang a ken zui den, kei thungetna lam a pai, amau worship taih hi den kei in a. Tua thupha pen Pasian in mate i thungetnate mawkna hong suaksak lo in a, kei bang USA kum khat le kha khat a cin lian le amah tawh leng khawm tun khawm ka nih uh a maw. New York dong a kibang a tun khawm cin hi khempeuh Pasian hoihna ka muhna hi maw. Tua teci hong pang nuam ing, tua ka gen ma, ka len ma uh ka gen ma in a, dina hong kileh kik pak leng. RC sungah san ding teng hih Kha Siangtho banga le pianthakna cih dante kibang lo, i dan kibang lo ahih cianga, April kha, February kha 17 ni kei 2010, siapa kuseih a a kisap laitak hi in a, tua ka lang lama kuseih nasia takin om in a, kei hong tua panin a, i ngeina i dan kibang lo ahih cianga i masuan a ding cin khensatna nei maw. Kituiphum nuam maw. Kituiphum in a tua teng pana, ka kituiphum zawh a sawt lo cianga, kha 6 kha cianga hih USA leng cih dan khawng Pasian lam hong lak toto maw, hong ompih to in a, banga le Lai Siangtho ka kituiphum nading lai, hih tungtawn Lai Siangtho mah, Mate a lian 28 a neu 19na sungah mate, tua sungah bang na ci hiam cih leh, hong sim nawn dah vang in ah, hong sim kik ning in ah, tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci hi. Lai Siangtho tungtawn kei zong kiphum nopna lungsim nei in ah tui kiphum maw. In ah tua dan teng tawh hi in ah, hih USA ka tun uh ciangin ah zong, bang a leh, hih Louisville ka tun ciang a ko ei pawl, bang a leh, ei mi tawm cih taka tawm in Kawl hun hi in ah Chin teng kigawmna ka lung bang leng kei maw. Malaysia ahih leh mi 600 guk bang hi in, i hum selte ahih leh ei pawlpi zah sang kitam zaw 100 khat cih bang hi in ah mate, kha lamah ka lung zuang lua, thu ngen ngen. Pasian in ka kituiphum zawh ciang a mate, Kha Siangtho letsong zong damdam a hong sangsak mate, kilamdanna. Ken nidang in ah zong kei i hanciamna tawh Kha Siangtho letsong ci, hih Pasian lawnna mate ngah nuam lua e. RC pan a kikhangkhian thu zong ei i personal kingen, ahi hang a ngen thei vet lo e. Ngen thei vet lo in ngen ngen mah in ah Pasian in hong lawng thei lo ci ni maw. Ahi hang a damdam a hun hong pai toto in ah, ka lunggulh mahmahte tunin a banban a Pasian hong tangtungsak mate. Kei bang ka teekte, zi hi pong in a min pua, numei lamte hi leh kha lam a Pasian thu hat hi, Kau Cin hi ta leh, Kau Thang Za Liai ta leh mate. Amau pen ko single tek a tung kaih ciang ua ka tuntung lai bang hi leh amau zang thei zel cih dan ciang a maw. Kei bel nuamsa vet lo e. Ka khangno pek a zut zat limlim deih lo kaih ciang a thu ngen ngen. Off day a om nak leh lawm teng tawh kikaikhawm zan hakin ei bel ihmu thei vet lo in a maw. Tua bang teng om ciang a Pasian in i innkuan sung veina hong pia maw. Ka thungetna siapan khatvei a gen ciang bang ken tha ngah kik, nung phawk kik maw. Za Liai bang kituiphum a ciang ka lungdam cih tak a lung, a papi hong piangthak ciang a bel ka ma a vak kei mai maw. Bang hang hiam cih leh amah zong lawm deuh gual la hau e, zan hak hi den kei, nih le thum ta tawh. Company a na sem in a mate, mi nih le thum ta tawh off day a i nak leh tua dan khawng tawh in Pasian in ka nuntakna sungah mate, ka thungetna hong dawnna zong hi cing maw. Hong piangthak in a papi bang hong kikhel in a, tua hi kei leh amah zong nak suk theih mahmah lah cih dan khawng in a. Kei bek numei hi a, Cing Sun i pa hi ta leh Kau Thang hi ta, Kau Cin ta leh amau teng kithutuak vanglak leh kei bek in a a om him den mate cih dan khawng hi in a, Pasian hong ompihna ka gen nopna hi maw. Tua ciangin a, ka teekte zong ken vei cih tak a vei e maw. Thu ngen ngen khitui luang liang mah Pasian damdam in hong khel in a, amau zong bang a leh ka nu bang hi leh a sih ma hong piangthak in hong kikhel maw, zu a zang e cih dan khawng in. Bek tham lo a ka nu te, kei i pianna nu le pate zong mate damdam a hong kikhel to in a, RC sungah hiang zu le za khamtheih guihtheihte hong zang nawn lo hong kikhel in a, tuate ka ute bang tawh ka kiho ciang thunget hong pulak ciang a maw. I nute zong tua dan hi, i pate zong tua dan hi a cih ciang ka lungdam cih tak a lungdam in tuni note mai-ah teci hong pang hi ngiat ing mate. Pasian in siate na cihcih mah bangin hih dan a nu le pate, khat a piangthak masasate maw, Pasian in i nu le i pa le i sanggam i unaute vei masak a hong pia in a, kei bang kuama tungah tuni a ka gen tengah kuama tungah gen ngei lo mate. Topan ama hoihnate hong musak, khat khit khat hong musak maw. Ka nu le ka pa bang tun, ka pa pen 2000, thunget hat lua maw, zu a zat zel hang tua bang a hak hi loin, tu lamlam sawt ta in a tun kei i mo, kei i pasal neih ma a zang mahmah lai, zang lai ci ni in a, hong kikhel in a thunget hat maw. Thu ka nget zawh loh hun ciangin zong ka pan thu hong ngetsak ding cin phawk den ing maw. Bangzah taka kei i om lai-a thunget, zingsang nai 4 nai 5 sat nak le biakinn a thungen a pai i lian maw. Khat veivei ciang biakinn sungah, hiah, a gingging khawng om ci a hong gen thei zel. Hong phong in a pai un, thungen pai ni ci den ken. Kua mahmah dawng zong dawng lo, tho zong tho lo mate, gamlapi tun ciang a kiphawk semsem. Aw, i nu i pate i thungetna gah khawng maw, en a taten a sang thei hi ve maw cin nung phawkphawk ing mate. Nung bang ka nau suah ding kei bel kiho zatzat khol lo inah ka u hopih inah, ka u kiang thu na ngetsak vo, nu le pate kiang na gensak o cin amah na vak ahih ciangah aw ei cin cih dan khawng. Ka hamphat diak a kei bang ka pa tun kum 80 val bang hi inah, biakinn ah thungen a pai zawh kei le zong ka nu bangin kiho le hang. Inah lupna tungah a nai banga maw thu ngen cin ap ka pa zong Pasian in khel cih taka hong khelsak inah. Na pa a teek mahmah hang a lungnuam maw, thu ngen ngen ahih ciangah no suah kei vaw ci maw cih dan khawng ong gen zel e. Bang ngaihsun ka hiam cih leh Pasian thu um mite a khan zong sau a ci zong dam zong lungnuam maw, lungnuam cih taka lungnuam i zen cin. Hih Pasian sungah kal khat i suan ciangin mate, Pasian in a lamdangin eite i tungtawna zong mate, Pasian in i innkuanpih i mimal kim khat ciat zong maw, ong khel i thu ngen ngen peuh leng a hun a cin ciang Pasian ong khel ding hi ci ka nuntakna sungah kei, midangte tungtawn teci pang hi lo zawn kei nuntakna tungtawnin teci ong pang nuam ing maw. Inah tua cianginah, Lai Siangtho Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10na ong sim lai, ong sim nuam lai ing maw. Tu hih Lai Siangtho gen ding hi leh gen ding tam lua maw. Kei thu zong gen ngei lo, hih dana hun zang ding cih thu gen ngei lo, ka gen masak ding, ka gen nunung ding zong kithei kei va. Nomau na na lak siamsak un la. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 maw. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak hong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih man un na kiselhna ding uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah hoih gamtat a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen Pasian, hih pen eite omzia dingin na ngaihsut kholhsa ahi hi. Cin hih Lai Siangtho ka sim ciang bangin mate, a vekpi in hoih mang e. A hianga ong sim leng sau lo ding ahih cianga cin hih tang nih ong lai, tang 8na pan tang 10na dong ong lai ing inah. Eite thalawh zawhna hang hi lo mate, i upna hanga Pasian in mate, eite hotkhiatna ong ngah ci ong zun kikkik leng zong kikhial zawn. Pasian pen eite a ding a hoih den Pasian mate, i belh nak le i muan nak le i upna zahzah Topan ong sem takpi mate, cih ka nuntakna sungah phukha in mate, haksatna kei bang hileh thu bang ka nget zawh loh ciang banbana haksatna khong mate a lulu a, nu dinmun pa dinmuna i din tak ciangin a haksatna tampi kituak kiphukha, tuate kawmkala Pasian in ong ompih ong hopin gualzawhna ong pia tawntung maw. Inah tua ciangin ah, bang ong gen nuam lai, bang ong gen nuam lai ka hiam cih leh, hih tungtawn le Kha Siangtho letsong sanna zong thupi sa ngiat ing maw. Pianthak baih pianthak hak sangin a maw, kei bang kau cin kiang ci thei zel in a, ko kiciam nuih thei zel. Amah piangthak masa zaw ahih cianga ci-in a, Kha Siangtho letsong i Pasian lawnna maw, thu i nget cianga nop cih taka nuam tua dante khong aman khitui luang ciang bek ka khansa ci-in a, kei bang gen thei keng, ka gen dan ding zong thei keng maw, a nop dan maw ci kei. I kitui phom zawh, Jesu Gumpa le Honpan i san zawh ciangin tua Kha Siangtho letsong a sang kim ding mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia hen maw. Kha Siangtho letsong sang cih hih Pasian lawnna i ngahna pen a khansa khempeuh in thei ding maw. Gen, kei bang gen siam lo ci ni, gen thei lo e, a nop dan feeling pen maw. Bang ci gen ding, sawt veipi hi leh bang ut kei, tawm vei sung Pasian in, kei bang hi leh ka luzang mahmah pana tua dana tam veipi mate. Ong lawng in a thu hih biakinn sungah hi zong worship lasak song khawng cianga mate, khat veivei cianga Pasian nasemte tungtawna zong thu hong ngetsak a, thupha hong piak cianga cih dan khong ngah kha tang khang, tua mahmah hampha kisan. Ka tate bang deihsak lua maw. Nu banga le ei hanciam theih thu lai lo thu ngetngetsak zel inah, tua bang khong, hih dan khong innkuan kimin a sang kim thei dinga, i pianthak zawh ciang Kha Siangtho letsong i san cianga Pasian kammalte pen mite i sim cianga, ei pen hih Lai Siangthote i sim ciang en um khin ih cianga Pasian hoihna a thakthak a mu thakthak e maw. I Lai Siangtho tangte i sim ciang thupi sa inah, aw Pasian hoih lua si te maw ci. Tukal sung bang kei ka mungpi ni nih bang zan thapai hi le sun le zan kipai le ta kap a gilna sa cih khawngin lai tei ding hi le ka gen ding teng hi dana tei ding le kap lianlian e. Tua pana kei zong, den ciangin zong thu ngen banga le a tawpna la in sanin thu ngenin kam tuam pang Pasian in lamdang ka sak dan maw, la khat hi worship late khat suakin nih vei bang sa in a lumlet ke, a tangpatna thei lo bang hi peuhmah ding e. Hauhna tawh lei zaw hi lo maw. Dik ding huih siangtho hong pia cih tua pen hong suak cih taka hong suak nih vei bang sa in a, ka thugen ding tua teng hi mai maw, tua teng a kicing ci ke in a, den ciang mite Pasian, hun tawp ciang tua zingsang ni thak khuavak pha hong musak ci. Haksatna i tuah ciangah tua haksatnate sungah Topa nong nusia i peuhmah lo, amah a thuk zaw sem, a thuk zaw sem a hong muhsakna na hi zaw ci mite. Hih la tawh Topan ni nga ni, zan ni, zan ni suak ve maw. Ko zong, hiah huih puai men naupangte sang kha in a tua khit ciangah pai suak in a, kei zong ka lai at ding hi lianlian le hang ka lai kap lianlian e. Kihih thei vet lo, tua pana ka Lai Siangtho teng sim in a, aw Pasian nang na deih bangin nong sem o cin, tua teng, tua hih la nih vei thum vei bang san a tangpatna suak vet lo, bang hi peuhmah ding ahi a hih la cin Google a ka zon ciangah om maw. Aw hih la tawh Topan hong hopih in a mimal kim khat ciatin, gen bel gen siam thei kengin tua la tungtawnin tha la kim ciat ni maw, mimal kim khat ciat zong Topan na gen loh hang no zong mite lungdam Pasian in hong ompihna hong tonpihnate mimal kim khat ciat nei tek ding hi hangin a, tua teng tawh tha kipia nuam le, tua teng teci hong khan nuam ing in a, tua ciangin, Lai Siangtho hoih ka sak le ka deih teng hong sim ziau ningin maw, gen kik siam lo ka hih ciangah hih Efesa a lian 1, a lian 1 a neu 13 pan, 13 pan 14, 14na ciang zong hong sim lai ning maw. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man, a man za in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilatna dingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak dinga a kician ahihna thu a hong lahna hi a, hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilatna ding ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni ci. Pasian mite nisim i nasepna ahi zong i inn ngakna, i paisuk i paitohna biakinn bek hi lo mite, Pasian i phat tawntunga Kha Siangtho mite i muak dena Kha Siangtho i upna zahzah a Kha Siangtho in na hong sem bek mite. Tun gentehna a worship bang a kisak cianga maw, kei worship sungta Pasian hong lawng thei e, Pasian ompihna ngah a den e maw. Hih a mai-a siate cih dan khong, siapa nong cici ven maw. A mai-a i pai cianga zong mite, i lungsim khempeuh kuamah en lo, lungsim pumpi kha suak taktakin Pasian i lungsim khempeuh i piakna le Pasian hong lawng zel mite, a hun zui-a kei bang hong lawng den kei na, Topa ompihna. Kei pen mi banga kam tam khol lo in zong kam tawm le a zahkai mahmah khat hi mite, Pasian in hong ompih hong lawn cianga hih dan khong gen, a gen thei bek ci ni, nidang hi le kei gen thei, gen ngei lo ci ni maw. Pasian ompihnate khong gen ngei khol lo cih dan khawng hi na, ahi hangin Pasian, siapan hih bang khawng ei gen ciang, aw Topan, ama kammal kam khat kam nih keima tungtawn a Pasian in hong ompihnate hoih sai tam maw cin tua teng zong hong pulak hi. Kha Siangtho i banga le pawlkhat tenah, bangci gen ding ka hi a, i kituiphum Jesu gumpa le honpa i san khit ciangin mete, hih Kha Siangtho letsong i san loh hang vantung gam tun lohna hi lo inah mete, leitung mahmah ah zong tua Kha Siangtho letsong Pasian hong ompihna hong lawnnate mete, khansa leng a nopna maw, i upna banga le zung thuk kha semsem e, ei mahmah mete, i upna tua Pasian hong lawnna in mete, i nuntakna ah hong limcisak semsem maw. Tua le hih kha, kei i nuntakna tungtawnin tua teng hong gen nuam ing. Tua le Johan a lian 4 a neu 24na mete, kha, tua zong hong sim lai nuam ing maw. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi mete. Pasian pen kha ahih man eite tawh hong om den maw tawh, amah sama amah i biak nak le mete, amah in eite hong ompih den, hong nusia ngei lo i Pasian hi maw. I upna zahzah, i muanngamna zahzah hi mete. I zulh ngaihsut le i zulh ngaihsut dan a Pasian na hong sem lo e. Banga le lungsim takpi tawh Pasian i sap nak le eite tungah na hong sem mete. I Topa ahih man tuni in ah mete ka gen kam khat kam nih sunsun mete, note in, banga na hawk kha siam un la mete, i lak siam nak le Topa in leitung hun hong nai ta mete, banga le leitungah kim le pamah thusia lasia tampi om, tuate kawmkal ah mete, tunin To Pasian in ama ompihna, ama hong tonpihnate mimal kim khat ciat hong musak hen la, hunte, Jesu hong pai ding hun hong nai ta cih, a cih mah bangin mete, eite a tawntunga kiging kholsa i om ding maw. Leitung ci le sa neihna, neih le lam, sum le pai, nek le dawnte pen mete kisam den mah ahi hang, tua kawmkawm mah in i Pasian hong ompihna, hong tonpihnate, ama kammalte sima, siate i hong gen bek sang i zakna tungtawna le hih Pasian kammal pen i simna le i zakna pen kibang lo mete. I sim ciangin ah Topa hong ompihna, hong lawnna, eite a umsa vive, Pasian a umsa vive manin ah a kammal tungtawn Topan hong hopih nate kilang semsem maw. Tua le khat hong sim thuah lai ning, Efesa a lian 5 a neu 16na pan maw. Tua zong, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tang 17na. Tua ahih manin hai-om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. 18, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim zaw un. 19, la a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belhin nei unla, na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un. 20na, i Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna na ko ta un ci mete. Tunin ken hong zun siam loin hih a Pasian kammal a Lai Siangtho sungah hong cih bangin mete, mimal kim i nuntaknate kipuahpha in mete, Pasian ading i hun hoihte mete, Pasian adingin, i hun neih sunsunte a zang kim ciat dingin Topan mimal kim khat ciat Topa thupha hong pia ta hen. Tua zah hong gen ning in ah mete, dena ka gen kal, Pasian in hong hopih hi la tawh ka cih pen mete, tua, den ciang, i tawp lam, tua sakhawm ngeingai nin, worship makaite in maw tua hong sakpih hen aw mete. Hi e leh lungdam e leh, Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia in.